का हेना चासिन थक्सिनबना हक्चांग दा ओहेलकपा याबा खुदोंथीबसिंग खंगजिनसे आर्टिकल असी हुयलन पाउ पाउसेगी लौसिंग पुगैगी कलमदगी लौखटजबने हेंजिनबा मवोंगदा चासिन थक्सिनबना हक्चांगी अरुंबा हेंगलहनबगा लोइनना का हेना नुहेनबगी मरम ओहेली हाइबा मिपुम खुदुमकना खंगनरबा वाफमने अदुबु हंदकता पांगथोकिबा स्टडी अमदा हेंजिनना चासिनबा नत्रगा binge eating disorder BED na endocrine amadi circulatory system ga mari lenaba laina kaya ohelakpa yai haiba khangle miyoi bana nongmagi manungda yamna toina henjinba mawongda chasin bagi thawong BED bu taraina lawnai adubu thawong asina endocrine disorder natraga circulatory system disorder ohelakpa yai haina study gi report amana phongdokhi International Journal of Eating Disorder da phonglakiba report amada University of North Carolina ge Professor Cynthia Bullock na haiki endocrine system na heart saru tissue amadi fertility da ithilpe maramaduna henjina chasin bagi thawong na diabetes thyroid disease growth disorder phinungi haksang mapangal sontharakpa masung atai hormone ga mari leina balaina kaya ohelakpa yai henjina chasan bagi thawong na hypertension blood pressure wangba ohelakpa yai blood pressure wanglabadi heart na mathau hena pangthokpa maramna heart attack stroke kidney failure natraga atai khudong sadaba kaya thohalakpa yai henjin na chasin badagi ka hena noiba amasung hakchanggi arumba henba miyoising respiratory disease amasung gastrointestinal disease ki risk wangna lai maram aduna henjin na chasin bagi thawong natraga binge eating disorder BED bu matam sana layeng duna phan ba mathau tai International Journal of Eating Disorder da phonglakiba study gi report amada University of North Carolina gi Professor Cynthia Bullock na haiki malem da heart attack stroke kidney failure amadi diabetes na singba punsi mahinga mari leinaba laina na bagi chang wangkhalakli basi henjin na chaba khaktana ohelakpani haina lauba yade adum oinamak henjin na chaba haibasi su maru oiba maram amane Haksang leng otpagi chang watpa aduga henjinna chasin ba miyoising nongma nongmagi noiba hengalak e haksang gi arumbasu hengalak e masina punsi chupa sagona duna laigada balaina kaya ohelakpa yai haksang gi arumba helabade numidang tumlingaida ningsa sor thingkiba sleep apnea cancer heart disease blood pressure wangkhalakpa type 2 diabetes amasung arthritis na singba ohelakpa yai haide Haksanggi arumba helabade heart na lungs amasung haksanggi atay atopang mapamsingda I yahona bohona bada mathau hena tawwe maduna maram oiraga blood pressure cholesterol amasung blood sugar wangkhalai pumna magasina heart attack amade stroke risk hengadhalle karigumba matamda heart disease ki layong amata uthorokte adum oinamak maruoiba layong kaya haiba tarabade thabak naba mihul kana chonglakpa ningsa sor chaning tana honba ngamlaktaba humang pakhatpa amasung wanthage tawrokpa sina chingbane ka hena chasinbana type 2 diabetes ki risk hengadhalle loina na blood sugar control tawbada wana thoe mayek sengna ubang ngamlaktaba ka hena aram khawrangba phawrakpa hakchang sokthaba toina mapan thokpa amasung khongkhut isi sitharakpa tarabade diabetes leibra haina check tawba mathau tai blood sugar control tawnabagi damak uhai wahi amasung mana masing marang kaina chabaga loina na Fat amadi sini gi saruk hanthana chagadabane madugi su mathakta chang naina hakchang sajel tawbaga loinana doctor na tharakpa hidak langthak matam chana chagadabane mathau taba changdagi henjina chasin ba miyoising pungning wakhal gi oiba laina mayok narakpa yai hiram asigi matangda cognitive behavior therapy CBT amasung antidepressant gi matengna layeng ba mathau tai amarom da Sweden gi Linköping University na chathagi study amagi report na haiki madude miyoi bagi gen gi asoiba laidabade attention deficit hyperactivity disorder ADHD ohelaktuna yu da laichu banatraga henjin ba mawongda chasin bagi thawong ohelakpa yai researchers sing na tongan ba mafam da laiba miyoi lising taraga ni panda chathagi study amadage wafam asi khanglakpa nei adumoina mak ngalingaida chaksin thawrang lokholaurawadi khudong sadabasi kokhanba ngammi haire researchers sing na haike jingi asoiba madimi yoibana semdok sadokpa ngamloi adum oinamak isa isana doctor gi mateng lauraga section thawrang lokhalabadi henjin na chasin bagi khudong sadabasing khara makhai kokhanba ngamme article asi reliable source ta yumpham oiraga phongbane
अदुबु मसिना मेडिकल प्रोफेशनल सिंगी पाउताकी महूत सिन्नबा होनबदि नत्ते। अरोइबदा ताबिरिबा पुम्नमकपु थागतचरी।